Assalamu alaikum. Welcome to Easy English Center. Today in this video, I am going to talk about the causative verbs. First of all, what is called causative verbs? Aijja añára e video ibá mazé saiyum de causative verb. Causative verb hare hoó? Causative verb hoódde iínoré zudi tuáñttú sinta mone hoódde óile, causative verb or tinnán concept asé. Foila cúrut añára e tinnán concept ore zudi añára buzídde óile, causative verb hoódde iín hare hoó, cúndor gorí añára buzí fariyum. Causative verb or tinnán concept ki ki hoilé, ekkán óilde, you don't do the action. You don't do the action. Hammán tuñí goríba de no. Second óilde, someone else does the action. Ar honó uggúa maincé hammán goríbo. Hammán tuñí no goríba, ar honó uggúa maincé hammán goríbo. Tin lombor mazé, tin lombor concept óilde, but you are in control. Kintu tuñí kiyót táiba? Control ot táiba. Tuáñr control ot táibo, kintu tuñí no goríba, ar zone hammán goríbo. E tinnán ciz zudi tuáñttú monot táke de óile, causative verb hoódde, causative verb hoódde iínoré tuñí cúndor gorí buzí faribá. Causative verb hoódde iínor concept óilde, abar hoóir, ek nombor mazé tuñí hammán no goríba. Hammán goríbo de ar zone, kintu tuáñr control ot táibo. Endilla tuñí goródde thiañ di héndilla ó foribó, thiañ diyoré ar uggúa maincór áta goródde héndilla ó foribó. Endilla tuñí manúic uggúare request gorí biraiyóre, honó bote hoói búliyoré, ar zonor áta ham goródde héndilla ó foribó. Tóile causative verb bicí asé. Causative verb kessú zagar mazé zaiyóre tuñí háñtto lof faiba, kessú zagat zaiyóre 10 lof faiba, kessú zagat 500 hoibó, bout zone bout dhikká hoibó. Kintu causative verb hodún easy gorí buzá za. Añára híin no saiyum. Causative verb ziín niki añárattún daily life or mazé use goitté añárattú mockil ói zagói, ziínoré añárattú buzíte bicí mockil ói zagói, héndilla hodún añára causative verb ore saiyum. Héçe bútottu aijja part number 1 or mazé aijja añára saiyum de duwá causative verb. Causative verb híin ki ki hoilé, uggúa saiyum de have, ar uggúa saiyum de get. Uggúa saiyum de have, ar uggúa saiyum de get. Tóile e duwá causative verb e dinúar sentence structure ókkol saiyum, ar híinor example ókkol saiyum. Tóile foila cúrut añára ek dhoilla saiyum de éçe bútore have, get. Dinúar mani causative verb or mazé zaiyóre dinúar mani almost similar. Ekku dhoilla. Bicí formal ar de hom formal eddúr asé de dinúare ek zagar mazé tuñí ki gorí faribá? Estemal gorí faribá. Tóile foila cúrut ek dhoilla sentence structure óilde subject plus have plus something plus verb three. Subject diyoré have zibá asé íba aibó diriya. Baade something, hanakka de ciz aibó, baade verb three. Zibá verb three hoódde íba óilde past participle. Tóile get loiyóre hoódde óile subject, get, something, verb three. Subject, get, something, verb three. Have loi hoódde óile subject, have, something, verb three. Tóile endilla structure, subject have óile ók, get óile ók, baade something diyoré verb three. Endilla punzen zodi aiyédde óile, endilla sentence structure loiyóre have ar de get ore zodi causative verb hísabe estemal goródde óile, añárattú buzá foribó de paying for a service. Honókka de service olla buli, ham goródde ennanolla buliyóre, hammán goríbolla buliyóre ki der? Thiañ der. Ham goródde yíanolla ki der? Thiañ der, dam der. For example, I had my hair cut. Aññí añár sul haçi félaiyi. I had my hair, baade ki? Cut. I had. Íba have ore ki banai diya? Verb two banai diya. My hair hoódde íba something. Object aiccé diya. Baade ki aiccé hoilé cut. CUT, cut. Cut íba past participle, verb three aiccé de. Héndilla subject had something, my hair hoódde íba object hísabe aiccé de, baade ki? Cut, verb three. Tóile íbar mani ki ódde hoilé, I had my hair cut. Aññí añár sul haçi félaiyi. Tar mani aññí sul nize baze haitté de no. Aññí keñsi ekkán loiyóre aññí nize baze sul haitté de no. Aññí sul haçiyóre tá thiañ diyoré sul haçaiyí de tálla causative verb íbare ki goijjé de? Estemal goijjé de. Ki ói di faribá hoilé, I got my hair cut. Eén ó hoi faribá. Kintu e sentence íba zodi eén hoódde óile, I cut my hair, aññí añár sul haittí, héen hoódde óile tuñí nize baze keñsi ekkán loi haittó hán ói zaibi. Ar zonoré thiañ diyoré tuáñr ham goráiye de óile, hétunor mazé causative verb have or get ore ki goríbo? Estemal goríbo. Tóile get loi uggúa sai, subject, get, something, verb three, íba loi uggúa sai. I will get my car fixed. I will get my car fixed. Mui de asé mor garígan hón gorai félaiyum. Mui mor garígan hón gorai félaiyum. Otóba honó ekkán hóraf óiye de óibo, mui mor garígan ki gorai félaiyum? Hón gorai félaiyum, en hoódde. Hepar-de get loiyóre areggúa sentence structure asé de íba óilde subject, have, someone, verb one. Subject dibá de have diyóre, foila accíl de something, ehón aigiyói de someone, baade ki verb one. Foila accíl de verb three, yó óigiyói de verb one, infinitive, base form. Tóile get ó héndilla, subject, get, someone, verb one, base form. Tóile ibáre hoñtté estemal goré hoilé, honó uggúa maincóre zottór mazé convince goríyoré, honó uggúa maincóre birai, honó bote hoói bulíyoré, honó ekkán ham gorái loir. Hétunor mazé e pattern ibáre ki goríbo? Estemal goríbo. Tuñí goródde no, ar zonoré biraiyóre, ar zonoré hoói bulíyoré, request goríyoré, ham hénnan goródde tolla. Subject, have, someone, verb one, subject, get, someone, verb one. For example, I will have my brother repair the window. I will have my brother repair the window. Mui de asé mor báiyor atá kirikirgán hón gorai félaiyum hoódde. Tóile I will have my brother. Tar mani mui mor brother ore de asé hoói bulíyoré, maybe brother uggúa ki asé de, hón gorí fare de endilla asé de. Brother ore hoói buli, but not paying for a service. Ham goródde yíanolla thiañ diyóre no. Convince goríyoré otóba request goríyoré. Mui de asé, I will have my brother. Mui de asé mor báiyoré hoói bulíyoré repair, hón gorai félaiyum, the window, kirikirgán. Tar mani kirikirgán hóraf óiye, mor báiye hón gorí fare, yíanolla buli mor brother ore de asé hoói bulíyoré mui hón gorai félaiyum hoódde. Tóile have hoódde ibáre future tense banai diyé, no problem. Tóile pattern ibá loi, ubá loi ki becamán hoilé, ubár mazé ham goródde yíanolla ki diyé? Dam diyé. Ibár mazé ham goródde yíanolla dam no dibó. Ibá de asé hoói bulíyoré request gorí, otóba dorhás gorí, otóba bolazuri gorí, nizor zodi cóñço toñço óiye de óile bolazuri gorí ará de. Hétunor mazé pattern ibáre estemal goríbo. Héndilla get loiyó hoói faribá. I will get my sister. Mui de asé mor sister or atá gorái félaiyum. Cook, randái félaiyum hoódde. Mor sister or atá, mor bóinor atá mui randái félaiyum. The rice, báttinoré. Tar mani mui báttin mui randím de no. Mor sister randíbo. Mui mor sister ore de asé hoóim de. Randíbolla hoóim de, mor sister or atá mui báttin randí félabaiyum hén hoódde. Finally, have ar de get, e duwá causative verb or summary óilde, itará duní zonottú dui dhoilla pattern asé. Foila ek dhoilla óilde have something, verb three. Get something, verb three. Yá ek dhoilla. Ibáre estemal goríbo de hoñtté hoilé paying for a service. Zettór mazé honó ekkán ham goríbolla, nize no goríyoré ar zonor atá gorái, thiañ diyoré gorái baiccót, e causative verb, have something, verb three, get something, verb three, ibáre estemal goríbo. Ar uggúa ar dhoilla pattern asé de itará duní zonor, have someone, verb one, get someone, verb one. Ibáre hoñtté estemal goré hoilé convincing or asking someone to do something. Honó uggúa maincóre birai baiccót, honó uggúa maincóre hoi baiccót, dorhás gorí baiccót, request gorí baiccót, honó ekkán ham goríbolla. Nize no goríyoré ar zonoré hoói bulíyoré, biraiyóre, honó ekkán ham gorí loi baiccót, e pattern ennínoré estemal goríbo. Subject, have, someone, verb one. Subject, get, someone, verb one. That's all for this video. Thank you for watching. See you in the next video.